لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Хириял росуцоял, кӀиабилеб жамагӀат, исламалъул жамагӀат, иманалъул вацал. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Аллагь ТагӀалаяс хитӀаб гьабулеб буго кинабниги муъминзабазда: «Ле, гьал иман лъурал гӀадамал! Нуж Аллагьасукьа хӀинкъайила хӀакъаб хӀинкъиялъ. Нужги хогейила, нужги бусурман рукӀун ругеб хӀалалъ гуронани». ХӀакъаб хӀинкъи гьанже щиб кколеб? Гьеб буго хӀакълъунго Аллагь ТагӀалаясул амру-нагьиялда нахъвилълъин. Гьабеян абураб амру гьабураб жо гьабе, гьабугоян абураб жо жибго те. Жив хвезегӀан иманалдаги исламалдаги вукӀин. Нилъер умматалъул хирияв сахӀабияв Абу Бакр ас-Сиддикъ радияллагьу гӀангьу. Гьес халифа сахӀ вугеб мехалъ абунила, БетӀергьанасда дугӀаги гьабун: «توفني مسلما وألحقني بالصالحين». Я Рабби БетӀергьан, дуца дун бусурманлъун хвезаве. Гьанже гьез халабе. Нилъер аварагасдаги, гӀалайгьиссалату вассалам, вищун вокьулев вукӀарав, асхӀабзабазда гьоркьоб вищун хирияв, дос гьеб рагӀи абунила. Щайгу, гӀадан кигӀан заманалъ дуниялалда щиб пишаялда жив вугонаниги, гьаб пишаялда холила буго. Гьабалъул магӀна буго, нилъ кидаго иман-исламалда рукӀине ккола. Хвел буго инсанасда тӀаде божи гъоркье бачӀунеб жо. Хириял диналъул вацал, гьаб нилъ жинда жаниб бугеб заман, гьаб нилъеда рикӀкӀула. Гьаб буго гӀадамал гӀемераб квешал унти-щокълъаби раккун ругел. Балагьал къварилъи рещтӀун бугеб. ГӀадамал гӀемер гъибат-бугьтаналде тӀамулел. ГӀадамаца гӀемераб хӀакимлъиялде тӀаде нухал рахъулел. Заман буго гьаб заман. Нилъеда лъала машгьураб жо буго, умматалъул рукӀа-рахъиналъул лъикӀлъи гьеб букӀуна, гьел ругел тӀад ругел хӀакимзаби лъикӀал ругонани. Гьел халкъалъул лъикӀаб рахъ цӀунанани, гьез халкъалда гьоркьоб цолъиялде ахӀун, гьел рази гьарун, гьезул хӀукъукъал цӀунун гьез хьвади гьабунани. Доб заманаялда дол исламалъул хулафаал тӀад рукӀарал, доз гӀалимзабаде хабар хъвалаанила, жидеда малъе, нижеца кин хӀалтӀи гьабизе кколебали. Гьаб заманалда гъодинаб жо букӀунаро. Щай гъоз гъоб абулеб? Гъоб тӀадегӀанлъиги, хъулухъал букӀинги, гъоб буго кӀудияб масъулият бугеб жо. Гъосда гьикъи букӀун гъолъул, гьагъас кин гъоб хӀалтӀизабураб, къиямасеб къоялъ гъос кетиябураб гъосие лъикӀаб рахъалъан жазаги буго, гъос гьабичӀелъул гъоцин гъолъул гӀазаб-къварилъиги буго. ХӀасанул Басриясда бачӀанила, рахӀимагьуллагь, кагъат битӀун ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица, рахӀимагьуллагь. Гъос абунила гъосде, жинхъе дуца битӀе, في وصف الأمير العادل, гӀадил гӀадилав имамасул рукӀине кколел сипаталги, гьес гьаризе кколел хӀалтӀабиги. Гъос гӀемераб жо гъосухъе хъван битӀанила. Къокъ абун цо гьоркьоса бищун бицина, гъос гъосде битӀанила, мун тӀоцевесев халифа гурилайин вуго. Дуда цере рукӀаралги хванила. Дуда жаниб гӀемераб гъварилъи буго. Мун Аллагьасукьа хӀинкъайин абун гъос. Дуда лъайдила, тӀад вугев гӀадилав имам-хан, гьев вугила гӀадамасул чорхолъ бугеб ракӀ гӀадав чи. Гьеб ракӀ гьесул лъикӀлъанани, киналниги руго гъосул лъикӀ. Гьеб ракӀ гьесул пасалъанани, гӀадамасул киналго руго пасалъун. Гьединлъидал тӀад вугев халифа, хан лъикӀав вукӀунани, гӀадамалъги лъикӀлъи букӀуна, баракатги букӀуна гӀумруялдеги, яшавалдеги, гьев пасалъанани, халкъ пасалъун букӀуна. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «سيأتي على الناس زمان», гӀадамазде тӀаде бачӀине бугила замана. Амма тӀаде ккезе ругила хасго ахир заманалда السفهاء, ахӀмакъал гӀадамал ккезе ругила тӀаде. Жидеца халкъ битӀараб нухалда тӀоритӀуларел, дир суннаталда рекъонги тӀоритӀуларел, дица малъараб нухалдеги тӀоритӀуларел. Гьеб киндил букӀунел, гьеб амарат суфагьазул, ахӀмакъал чӀвазекъедал, аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел гӀадамал ругел бачӀине бугила тӀаде, заман хисизе бугила. Заман кин хисулеб? Гьереси бицунев чи витӀухъ гьавизе вугила халкъалъ. БитӀараб бицунев чи гьереси гьавизе вугила. Аманат тӀобитӀулев витӀарав чиги хиянат гьавизе вугила, хиянатав чи витӀухъ гьавизе вугила, божаравлъун вукӀине вугила гъов. Жагьилав чи кӀалъазе вахъине вугила, амма гӀалимчи вуцӀцӀунги чӀезе вугила, щибниги гьабичӀо. ГӀажаиблъи гурин абун гъос, дуда бихьилила, уммат хадуб цӀазе бугила гьев чияс, гьев ахӀмакъав чияс. Гьеб умматалъул чӀолохъ жеги гьес цӀазе бугила, гьелда хадур гьелги ин ругила. Гьел суфагьа, гьел гӀадамал щал кколел абунани, гъоб ругила жиндирго амру, хъизан, гӀагарлъи тӀобитӀизе кӀоларев чи кӀудияв амруялда вахъине вугила. Гьединаб заманалде бачӀун буго, диналъул вацал. Гъодинаб заман бугелъул, гъодинаб заман бугелъул. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا ينبغي للمؤمن أن يذل نفسه». Муъминчиясе рекъараб гьечӀо жинца жиндир нафс гӀодобегӀан гьабизе. Аллагь ТагӀалас муъминчи вуго кутакалда къиматги кьун, къадруги кьун, вищун кӀудияв инсанасул кьолеб хазина, гӀакълуги кьун вижарав чи. Муъминчияс нафс гӀодобегӀан гьабугин. Муъминчияс нафс гӀодобегӀанав чияс гьабизеги бегьуларо кидиниги. АсхӀабзабаца гьикъулеб буго гъосда: «Киндил гьес нафс гӀодобегӀан гьабулеб?» «يتعرض من البلاء ما لا يطيق». Гъосдила жиндирго нафс бачунеб бугила, тӀаде босулеб бугила гъос, жинда хӀал кӀолареб жо вообще. Кинаб жинда хӀал кӀолареб жо абунани, цо кӀудияб пост, хъулухъги тӀаде босулила гъос, гъоб гьабизе гъосухъ бажаруларила, гъосул пишаги гӀоларила, гъосул гъалатӀалги кколила, гьанчи гъос гӀадамазда цебе гъоцинги инжитлъулила, жиндирго нафсги гъос гӀодобегӀан гьабулила. Гьеб буго аварагас абураб, гӀалайгьиссалату вассалам, къиямасеб къотӀияб гӀаламаталдаса бугила ахиярал, гӀадамазда тӀаса рищарал, гӀадамазда гьоркьор жал иш хӀалтӀи бажарулел, бергьарал гӀадамалдила гьел гъоркьегӀан гьаризе ругила, ашрарал, квешал чагӀи тӀадегӀан рахине ругила. Имам Нававияс абун буго, рахӀимагьуллагь, гьаб бугила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир мугӀжизаталъун бицарабщинаб хабар, нахъа бачӀунеб умматалъеги Нахъа бачӀине бугеб заманги гьадинаб бачӀине бугила, амма нилъеца нилъерго нафсги черхги, диналъул вацал, кутакалда цӀунизе ккола. Нилъеца нафсги черхги инжит гьабизе бегьула. Гьединлъидал муъминчияс жиндирго нафс жиндирго макъамалда чӀезабе. Дов халифа ГӀабдул-ГӀазиз, рахӀимагьуллагь, нилъеда лъала гьев кутакалда гӀадилав хан вукӀана. Халкъалда тӀоритӀухълъиги гьабун, закагӀат битӀун рекъонги гьабун, жеги досул заманалда абулеб буго, закагӀат босизе чи щвечӀила мискинзабазул киналго ращадги гьарун бикьун. Дос данде гьабураб дила доб магӀишат тӀощел босичиги щвечӀого мугӀруде банила, хӀутӀ-хъумуралъеги боржун хӀинчӀазе кваназе. Досухъе щванила кагъат, досул васас бичун босун букӀун буго, 1000 диргьамги кьун баргъич. 1000 диргьам кьун баргъич босун букӀун буго. Дос хъван буго васасде, жинхъе кагъат щванила, дуца 1000 диргьамги кьун баргъич босанин абун, дуца дие гьеб баргъичги бичейила гьеб багьаялде. 1000 мискинчиясеги кье, гьевги кваназаве. Дуцаги босейила маххул баргъич, гьебги хейила тӀад, гьелда тӀад дуцаги хъвайила гьадинан: «رحم الله امرأ عرف قدر نفسه». Аллагь гурхӀагейила гьев чиясда, жинда лъарав жиндаго нафсалъул къадру-къимат. Гьеле, диналъул вацал. Гъос жиндирго васасе баргъич хвезе гьечӀо. Гъов хвезе мустахӀикъав вукӀун ватила гъов. ГӀалимчи вукӀун ватила гъов. Амма гӀадамаца абулеб жоялъ гъос гъов цӀунана. Гьедин буго, диналъул вацал, гьаниб бицине кутакалда гӀемер буго. Гьанже цо къоялъ нилъер аварагил асхӀабзабиги рукӀанила, мажгиталда жанир гӀодорги чӀун, гъозухъе рачӀанила тӀаде цо гьалбал. Гъол гьалбал рукӀанила кутакалда мискин, ратӀлихъ, черх бацизе рекъел гьечӀо рукӀанила гъозул. Цояс хъан жемун, цояс цинги шкура жемун. Гьагъадин вукӀун, гъозул хӀал бихьараб мехалъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьурмал кьер хисанила гъосул. Гьеб мехалъ гъос амру гьабуна Билал асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, как ахӀе. АхӀанила, гӀадамалги ахӀун, мажгиталде какги бан, аварагас цинги хутӀбаялда гьаб хӀадис абунила. Гьаб хӀадис цӀаларабго, гьаб хӀадис гьадин буго: «ومن سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء». Щив чи вугонаниги жив исламалда жинца берцинаб нух лъун, гьесие гьелъул кириги буго, гьесие гьелъул кириги буго, цоги чияс гьабунани жинда хадуб щибниги нукъсан гьечӀо къиямат букӀинегӀан. Щив чи вугониги исламалда берцинаб, квешаб нух лъун, гьесие гьелъул мунагьги буго, гьеб нух гьабурав, гьеб гӀамал гьабурав чиясул мунагьги буго гьесие, гьесда хадуб нукъсан гьечӀого щибниги къиямат букӀинегӀан. رواه مسلم. Имам Муслимица бицараб хӀадис буго. Гьелъул магӀна щиб кколеб? Гьелъул магӀна буго, гьаниб нилъеца ахӀулеб мавлид абулеб, цинги гьадинаб жо, цо-цояца абула гьаб бегьулайин гьабизе, цо-цояца гьабизе бегьун, гӀалимзабаца, гӀадамал букӀун гӀараб-хъецалъул жо буго гьаб. Гьаб буго исламалъул берцинаб нух. ГӀарабалда абун буго, гьелъул магӀна буго, аварагасул заманалда букӀарабги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабурабги дов суннат буго. Ва амма диле нахъе ккун, исламалда жиндир аслу бугеб. Цо жо нилъеца рагьанани, гьабунани гьадинаб данделъи, гъоб дила нилъее кири бугеб жо бугеб. Гьалъул аслу щиб кколин абунани, нилъеца абулеб, нилъеца бакӀалда зикру бачуна, нилъеца гьаниб салават битӀула, нилъеца гьаниб вагӀза-хабар гьабула, нилъеца гьаниб садакъа гьабула. Гьеб кинабго буго Къуръаналдаги хӀадисалдаги бугеб, аслу бугеб кинабниги жо. Гьеб мехалъ гъоб гӀадамаца цояс бачӀанила дананила, гъол абула, меседил гӀарац кьунила, ресалде рекъон, цояс диргьам кьунила, цояс ретӀел бачӀанила, цояс сахӀ цӀураб ролъ бачӀун буго, цояс пихъ бачӀун, цояс кишмиш бачӀун, цояс цинги чамасдак бачӀун гъозие кьунила. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьале гьаб хӀадисги цӀалун дир гъозде гьединан абун. Гьедин буго, диналъул вацал, цинги Аллагьас нилъее гьабураб къасияб ахӀараб мавлидги, гьаб данделъиги, гьаниб гьабураб гӀамалги Аллагьас нилъер къабул гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.